Mark chapter 4, verses 35 to 39. Let us all read together. You have on the screen, Marcos 4:35 aging 39. Ket day dimet lang aldaw, idi malemen, kunana kadakwada, intayo bumalasiw, iday bangir. Ket idi anapagawidan, dagidiado at tao, inalada numan paisigod nga day debiray, ket addamet kadakwada nga sabsabali ang sit abilbilog. Ket, kunana, dimuko ti maysa adakkel abagyo, ti angin. Ket dagiti daluyon, sinabwasabwagan na dibiray. Iti kasta matintinipen. Ngem isu, adda iti kutit tibiray. Anaturog iti asipupungan. Ket riniing na isuna, riniing da isuna. Ket kuna daging kuana, manurusuro, awan ti anyaman ken kano mapukaw tayo? Ket timakder, ken tinubngar na ti angin, ket kinunanay ti baybay. Agulimek ka, agtalna ka, ket nagtalna ti angin, ket imay ti dakkel alinak, ket kinunana kadakwada, apay-apay asibubuteng kayo, apay aya nga awan ti pamatiyo, ket isuda na danday ti dakkel abuteng, ket kunkunada ti maysa ken maysa, anyan kababalin na daytoy nga tao. Nga uray ti angin ken ti baybay, agtulnog da ken kuana, agkararag tayo kakabsat. Apo Diyos, agyamang kami. Ket iti daytoy nga gundaway, palubusam nga ti adipen mo, tinak panangilaw-lawag daytoy nga mensahe. Ket mangted kada kami, Apo Diyos, iti adal pamatalged. Nga uray dumteng dagiti panubok ti panagbiag. Saan kadi nga DJ laeng problema iti makita mi? No diket DJ bigger picture, Apo, nga sika iti makakitkita, ket DJ ti ipakitam kada kami. Tapnon iti panangsango mi kadigiti problema, bayat ti panagserbi mi ken ka, ken panangsurot mi iti pagayatam. Ket madan kami ti inanama, nga Apo Diyos, digitoy nga parikot ken problema, temporaryo dalaeng, nasisita nga parte iti proseso, tapnon iti kasta adadapay nga maaramat mo ti biag mi. Lord, tulungan nak Apo. In Jesus' name we pray. Amen. Now, kaya't kung nga makita yung kakabsat, daytoy kuna ni Apo Jesus, thank you very much, be seated, iti 35. Kunana, let us pass unto the other side. Now, laglagi po nyo kakabsat, nga digito'y kakadwana, digito'y disipulo. Kat kunana, intayo, ijay bangir. Di pagpakita na dito kakabsat, ti Apo, kaya't natayo nga dalhen, manipot iti agdama nga kasasaad tayo, spiritually or materially, financially speaking, from where we are to a greater and different dimension of blessing or usefulness. So, as a church and as believers, kaya't natayo nga ikabil iti Apo iti dayjay kakabsat nga estado. But then, Jesus, when He wanted to take them to the other side, they had to go through daytoy baybay. Kat daytoy baybay nga ayan datat kakabsat, you know, imay tinapig sa nga bagyo. So ako na ti Biblia, sinabwasabuagan na. Daydi bangka nga ayanda. Kat madanagan digito'y nga disipulo. Kat kunada Apo, anaramidan tayo, nakaringringur da. Only to find out, nga ni Apo Jesus, at dadjay igid, nakaturog. Kat kunada king kuha na Apo. Alam ko matitermino tayo, kat wala ka bang paki kung tayo malulunod na? Awalat paki alam mo Apo? Don't you care? So bimangon ni Apo Jesus, kat rinibiyok na kakabsat, dayjay nga bagyo, napapanaw dayjay nga bagyo, and then He rebuked His disciples. Now, the Lord is our shelter in the time of storm. Yung muna kahit kung makita yung kakabsat, is the probability of the storms of life. The probability of the storms of life. Deto'y bagyo nga simbangbay was so violent. Ngay may digiti danom kat punwan nan di bangka nga nagluganan da.
Kat habang nga mapuno jay bangka nga nagluganan da, ti puso da mapnumutten kakabsat ti panagdanag. Kat agbuteng-dan nga kunada, anan, malmus tayon, matay ta iti daytoy nga pasamak. In the same way, kakabsat, listen to me, ti Apo, okay, before nga ipagteng na tayo kadigitoy, nga bambanag wenno goal iti panagbiag, the Lord allows us to go through storm. Let me give you this practical example. Adda ni Giovanni kini Bernadette, agbuybuya da jay Singapore. Kat for the last 2 or 3 weeks, nga kasarsaritak ida kakabsat, makitak nga kunak, Apo, hanaadayo, nga agkaroon kami ti HBBC Singapore Outreach. It seems God is telling, I will take you to the other side. I will take you to Singapore to have HBBC Outreach. So in-express ko kakabsat kini Giovanni, kini Bernadette, kat kunak, you know what? I am very hopeful nga agkaroon tayo iti HBBC Singapore Outreach. Very excited na kakabsat. But then I had to warn them. Kat kunak kadakwada, you know what? Before nga maragpat tayo deta, you have to expect that problems can come. It could be physical sicknesses, financial challenges, or in your family, or whatever that be. Expect it to happen because storms will sure to come. Umay nga umay. Parte na amin deta before God can take us to the other side. So I had to warn them of that. And I have to warn you all, kakabsat. Ado digiti plano tayo as a church. Kada kay dita Hawaii, kuna tayo, one day, agkaroon tayo to iti kastoy. And before we get into that, God has to take us to the storm. Talaga nga mapasamat. So di pagpakita ti Apo dito kakabsat, we should not be surprised or be shocked when the storms come. Kati jay Sea of Galilee, ti plastar na jay kakabsat, sudden storms come. And in the same way, sudden storms are inevitable in our lives. Among ti panagbiag tayo nga Kristiyano kakabsat, kat nakik-excited ka nga, ada goal tayo, ada plano tayo, nakamaymayat. Bigla nga umay ti problema. Bigla nga umay dagiti bagyo. Kasta kakabsat at mamatiat, nga ni Apo Jesus, impalubos na nga kastoy di mapasamat, kat maisurat yan ti Biblia, tapnon mangibati ti mensahe kadatay nga Kristiyano, tati ayan na nga ganas kakabsat, excited tayo no goal ti pagsasaritaan, excited tayo no plano ti pagsasaritaan, ngam into no umay ti problema kakabsat, agpapanaw tayo muten. Agdadanag tayo, agbubuteng tayo, agbackslide, aglamiis, awang mapasamagan kakabsat nga plano kada goal, gaputahan tayo na sursuruan, hantay na adal no kasano, nga sarangten digiti problema. We have not realized nga what? Kung tayo, Apo, hamin sa madanon deto yan, hangkon sa nga makaya deto yan, gapo ka deto nga problema. Kung tayo, di ba? But no mighty problema, kung tayo, Apo, wala na akong pakialam deta ibagbagam nga plano ka dagol, building, balay, lugan, awan detan Apo. Basta tinasisita kanyak, masulbar lang di problema kasi there are many people, there are many Christians kakabsat, narigat tayo nga sangwon digiti nga problema iti panagbiag. So, the Lord is telling us of the probability of a storm. So, the big picture is God takes us to the other side, but storms are sure to come. However, secondly, tikayat ko nga makita yung kakabsat is the presence of Jesus. Numampay ni Apo Jesus kat nakaturog sa jay, han nakayat na nga sawen kakabsat, nga awanan iti pakialam na, kan awan kontrol na iti mapaspasamat. There comes a point in our life nga umay digiti problema, kat kaslang ti panagrik na tayo kakabsat, awan iti Apo. Hantay makita ti ima iti Apo. Apay kastoy Apo tinapasamak ko na tayo. But I want you to realize that even though when it seems that God and heaven is silent, it does not mean nga awanan ti Apo kada tayo. Hangkag kung conclude ta panunot mo nga awan samot ton ti Apo. Awan san.
Naawatan nyo kakabsat. So, first of all, nakita tayo that problem is a temporary situation in life. It is not the end. Maragpat tayo, dayjay kayat ti Apo, ngam kailangan nga lumasat tayo, iti dayto nga problema, kat ti panaglasat tayo kadayto nga problema, tantandaanam, kadwam iti Apo. The Lord is with you. And not only the presence of Jesus, but thirdly, the power of Jesus. Now, idiriniing ta ti Apo, ti makder iso na kakabsat nga bimangon, kat rinibuke na dayto nga bagyo. Diba? And after rebuking the storm, the Bible says that nagkalma kakabsat, Alpier. Dati ni Alpier, kalma ti apelyedo na. Dito ti tao nga hampulos mariribukan. Gaputa kalma ti apelyedo na. Okay? Nagkalma day nga bagyo. Oo. Kat nakita tayo kakabsat, iti pan nakabalin ni Apo Jesus. Kat ipagpakita na kada tayo dito nga, hantay dapat madanagan. Ibig sabihin, the storm, the problem, the challenge, or the struggle may be so powerful that it shows our human limitation, but God is even more powerful than our storm. And number 4, the purpose of the storm in our lives. Ano ti purpose ti Apo? So, ulitin kakabsat. The big picture is this. God says, okay, this is where you are. Dito iti plano para ka. I'll take you to a place of blessing, place of greater usefulness, and greater influence. But then, before we get to the other side, we have to go through the Sea of Galilee. Kat agad adat bagyo ko na ti Apo. But I want you to realize, I am with you. And I am more powerful than a storm. Kayak nga pagtalnaan deta nga bagyo, ngem ko na ti Apo, hanlaan nga ti goal ko, pagtalnaan ta bagyo, at the goal ko nga naununeg. And that is to develop your faith, to make you more matured, so that when we get to the other side, you are ready for the challenge on the other side. Kaya nga sa unang kakabsat, there is no shortcut with God. Deti kat kasla, deti pa nagpreskot kasla, drama no kitkitam. Kala deti istorya nga nakapimpintas, ngam in reality kakabsat, ag-reflect ka. No adagda mga bagyo ti biyag mo, agda mga problema, sometimes kakabsat, tila makita tayo di problema. Iso nga doon di Kristiyano nga, di na may makigibungan. Alam mo, the thing is this, agpay sungo umay di problema kakabsat, but God has promised, He will take us to the other side. So mo kung kuna nga, awanan, agbackslide ako, nagkuid ako, haan kakabsat, it's not the end. God will take you, no anyat plano na ka, talaga nga ipan na kaijay. Okay? But you have to understand the purpose in the storm of life. God allows this storm. Why? To remind us of our human limitations. Ipakita ti Apo kakabsat, kalay di kalman. At damay sa nga kabsat mo may agpa-counsel. Kasi amom no, dumagat kadwan nga umay agpa-counsel kat problema ti panagbiag. Hangga de. Pastor, kasano ti aramidet kastoy? Problema kastoy. Sana masolbar. Among no, the problemam kat ti kayat mo natagat pasolbar di problemam eh. Ngam hamo makita day kayat ti Apo nga di purpose na apay. Nga di problema kat dimta. So idi nalpas mi nga na pagsasaritaan nan, siyempre pinag-usapan namin kasano masolbar di problema na. Sino ti tao nga dapat nga tumulong tapno masolbar di problema na. Adya ti dapat ibagana tapno masolbar di problema na. So after we discuss with the problem head on, di agkararag kaming kakabsat, kunak di kararag ko, Apo ko na. Dahito nga parikot kan problema at the solution na. Ngam Apo, amok nga impalubos mo, dahito nga parikot kan problema nga dumteng, tapnon to numaragpat da dahito nga balaygi. Listen to me now. When they get to the other side, ma-realize the Apo, ga it's not them. It's not even the person who will help them. It is you. Tanuhang ka nga timulong Apo,
handagbalegi ka detoy. No apay nga makadanon da ijay bangir, hanga gapu kadakwada, ngem gapula ang apo ken ka. Isn't it kakabsat? No kita di kita at the disipulong at the boat, inaramid da aminan. But they cannot save themselves. They cannot stop the storm. They cannot make it to the other side. Nuhaan nga gapukan apo Jesus kakabsat, hana nagtal na di bagyo. Nuhaan nga gapukan apo Jesus, handa makadanon ijay bangir. So nga brethren, listen, God allows this storm to reveal our human limitation so that anyaman nga balaygi nga maragpat tayo, tibiyag tayo as a church, as a family, timasangwanan nga aldaw, saan tayo nga i-attribute nga, siyak ngamin nalaingat, kayak ngamin, smart nak, nangatot gradok jay school, napigsaak ngamin, adanang tulong kanyak, uray pa'y sinno kakabsat. It's not them, it's not you, it's God after all, and it is God ultimately. Deta ti purpose iti apo. So nga, kakabsat, kita nyo, sino digidi at the bangka? Kita nyo and these people who are in the boat actually represent us all. We have the impulsive Peter. Adu kada tayo kakabsat nga, very impulsive. Ti tao nga impulsive kat alistot pa nagpampanunot na hangkad eh. Adu kada tayo di kasjay. Ngam apay deta panakaragpat but balaygi, maigapulaan ka deta kinaaligtak mo agpampanunot. No. No awan ni Apo Diyos kakabsat, hamo maragpat ta balaygi, uray na aligtak agpanunot. Ngam na kahit nga sawan, nga hanggang agal aligtak ti pa nagpanunot. Pero Christ is telling us, the storms will come so that we realize it's God after all. Even di saririt tayo kakabsat, aggapu ti Apo. We have the analytical and cautious Thomas. Ni Thomas, very cautious at di ba kunana, no jak makita di bakrang ni Apo Jesus, kan no jak ba isuot, di imak, di ramay ko, ijay ang taima na nga nabutawan, gaputi lansa, jak tumamati. Sigurista, di ba? No kung manegosyante kat, guray ka, masapol nga adalag amin, makatawan. Di mo't lang maka-start ti negosyo, ta makatawan kakabsat, nga adalan na di jay, feasibility study na. Di ba? Ado ka datay ti kasta. Te kayat tayo kat no inyadang tayo, di saka tayo sigurado. Ngem numan pa'y sigurista ka, apay, maragpat mo ka didigito'y kakabsat, gapulaan gan ka. Gaputi Apo. So God allows this problem to reveal our human limitation and emptiness. We also have the energetic and zealous James and John. Ti personality na kakabsat kat iso da detay narigta nga tao. Detay no sumungsungat, pelang kat, brother, good morning! Talaga mayat ti rigta na. Di ba? At dadagiti members tayo nga islo. Brother, good morning! Morning. Dama digiti members tayo nga, morning Brad, kumusta ka Brad? Very energetic. Ngam apay, gapulaan ka di ka deta kina-energetic tayo, nga maragpat tayo, digiti nga kaya ti Apo nga pangipanan ka da tayo. No, it's not just that. It is because of the Lord Himself. We also have the meticulous Matthew. Ni Matthew kakabsat, he was a tax collector. In other words, he was an accountant. And I don't know of an accountant who is not detailed. No accountant ka, detalyado ka kakabsat because you cannot balance it unless you go through the details. Isn't it? And many of us are like that. So nga, kung natayo ko, no apeng nga naragpat ko dito, kasi nga detalyado ak good. Nasayat nga dakadatay, digit yung nga kababalin. But then when the storm comes, awan maaramid na deta kakabsat. So digito yung nga tao makita yung all of them, they are skilled in some aspects of life. But those skills did no longer matter when the problem came. It took the intervention, the power of Jesus to actually calm the storm, solve the problem, and they reached the other side. All because of Jesus Christ. And that is the purpose of God. Ngahan na maawan, iti Apo kakabsat, iti biyag tayo, nga iti anyaman na balegi, isunalaang iti pakaigapuanan na. That's the purpose of the storms in life. And lastly, the product of the storm in life. So kita nyo't nagbaling nga resulta na ita kakabsat. Digito'y tattao, digito'y nga disipulo, who came from different background, iti nagkaroon iti bagyo, nagkaroon datdanag nga ng pakapoy kadakwada. Ngam iti pinagtal na ni Apo Jesus,
nagkaroon dati buteng nga nang papigsa kadakwada. There are two kinds of fear that we find in the passage. Umuna kat DJ danag nga makapakapoy. Buteng, the fear that weakens. Ngam DJ Mesa, the fear that strengthens. Iti mighty bagyo, humanly, they had fear. They were afraid. And that weakened them. That revealed their human limitation. Ngam iti ni Apo Jesus pinagtalna na di bagyo, suddenly namanghada kat kunana, they feared exceedingly. Ti kinadan at kinabutangdan ni Apo Jesus, and that fear was a good fear. It is a fear that will make them strong. It is a fear that will make them aware that, hey, we have God in our side. We have God with us. Kat kakabsat, dayta iti dapat adda kada tayo amin iti dayti nga gundaway. Nagado, no apay nga dayto iti message tayo itatangabsat, amoy no apay, nagado dagiti paspasangasangan tayo nga dadakkel banbanag, ket agan-annad tayo, dilaket agbalin tayo nga napalangguad, napangato ti panagpanunot, as if naragpat tayo digitoy, wenno madanon tayo digitoy, kapulaan kada tayo. We are actually a collection of many skilled. We are a collection of many intelligent, wonderful people. I mean, look, nukit kita ta HBBC kakabsat, nakabakbak nang tayo ti adu nga parabor ti Apo. Nakadot members tayo nga dati resources na, members nga da talento na, members nga naglalay kanta, naglalay tukar, members who are good, and we have a patriarch and all. Nukit kitaan kakabsat kat, we are an ideal church, nga nukit kitaan ka talaga nga sumyagan, talaga nga umulin, talaga nga mapanan. But then, sometimes the Lord gives us problem to make us realize that, hey, it's not because of the things that I have given to you that will make you succeed. It is because of my presence. It is because of my hand. It is because of my intervention. Listen, no apay nga makaiplant ito ti church ti Alcalan, iti tugigaraw, kanda dumapay nga luglugar kakabsat, gaputa ti Apo ag trabaho, ti Apo ag iturong ti tao. It will not be of us. It will all be because of God. Yes, it is our duty to board on the boat. We have to get into the boat kasi no hantayumat ka naglugan di bangka kakabsat kasano nga makita tayo ito't pa nagtrabaho ti Apo. Do dito tayo lang nga buybuyaan tayo. We have to get on the boat. Kaya nangasawan, let's get ourselves involved in church planting. Let's get ourselves involved in mission. Let's get ourselves on board in giving. Let's get ourselves on board in discipleship. And while we are doing that, adu dagiti maragpat nga balay kay kakabsat, but hey, it won't be because of us. It will be because of Him. Dayta kakabsat, ti kadaklan nga lesson nga makita tayo, iti dayto nga naadal tayo itat nga gundaway. Kat kada kayo agbuy-buya, if you are watching on YouTube right now, let me ask you this question. Is Jesus on your boat? Mabaling adda ka di kapilya, makigimgimong ka, makitutune in ka ti live stream, but is Jesus on your boat? Is Jesus on your life? No awampay ni Apo Jesus king ka, today you have to receive Him as your personal Savior. Don't boast of your strength. Don't boast of your intellect. Napintas trabaho, good. Naggapo ka na po Diyos. But the question is Christ in your life? At pagsapulam, amen. But is Christ in your life? At dadaurnong mo di bangko, well, but is Christ in your life? You are excellent in school, amen to that. But is Christ in your life? No awampay ni Apo Jesus king ka, I'm telling you what, awan mapasamak iti panagbiagwen, you are going to die, going to hell. But if you will receive Christ today as your personal Savior, heaven will be your home. May subli dyan na pugsat nga relasyon mo kini Apo Dios, and that personal, real, genuine encounter with the Lord Jesus Christ will make the biggest difference in your entire life. Don't end this nga mo inawat ni Kristo nga kas mangisalakan kay manubot. Oh, what a blessing kakabsat. God will take us to the other side. We have to get into the boat, and in the process, storms will come. People keep saying, trust the process. I say no. Don't trust the process. Trust the Lord. Because the process without God is misery. But with God in the process is victory. Deta proseso no awan iti Apo iti dayta, agbalin ka lang nga miserable.
ngam no ti Apo adda iti dayta nga proseso, dayta nga bagyong agdama ti biag mo, agbalin to nga balaygi. Social media will bombard you. Trust the process. I say no. Trust the Lord. Amen? Let us pray. Heavenly Father, thank you so much for our message this afternoon. Kat nagdakkel Apo ti mensahe na kadakam deto, igaputa, ti agdama nga estado mi Apo, kat adda kamin iti bangka. Ikabil na kamin kadagiti dadakkel a banbanad. Church planting, discipleship, kapkapilya nga mapatakder, properties that we can purchase. December, we will be inaugurating Singapore and having the anniversary, we'll have the anniversary in Hong Kong, hopefully. Dito anniversary, Apo nga pasangasangan iti Hawaii, digiti big days mi Apo. Nukit kita migat, nakaplastaran ti HBBC. And what a blessing. Sika amin ti kay pagkaigapuanan na dati Apo. But then, if we are going to succeed, it will not be because of us alone. It will be because you are with us. It will be because you will intervene. It will be because you will calm the storm. And it will be because you yourself will take us to the other side. Kaya so nga Apo masapul daga. That is series of message me, you are our rock. Sika ti batumi, sika ti kamang mi, sika iti balaygi mi, sika ti paggapuan, dagiti amin, nga balaygi nga maragpat iti biag. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen.